Belum ya? Wih, kalau sudah ikuti kakak, kita akan isi mainan truk pertama. Oke teman-teman, kita akan ambil mainan pertama. Hidi, di sini kakak dapat mainan mobil polisi teman-teman. Wow, mantul. Lanjut lagi. Kita dapat kereta uap. Widih, kita lihat lagi di sini sebuah eskavator. Mantul. Lanjut lagi teman-teman. Yang berikutnya di sini sebuah mobil bulldozer. Keren banget. Oke, kita lihat lagi. Kita dapat sebuah mobil dump truck. Wih, keren banget. Kita lihat lagi mainan berikutnya. Ada sebuah mainan mobil pemadam kebakaran. Sini juga terdapat ada mobil balap berwarna merah teman-teman. Kita lihat lagi, di sini kakak dapat juga mainan kontainer box. Widih. Keren banget ya. Oke, kita dapat banyak mainan di truk pertama. Kita lanjut lagi ke truk kedua. Kita lihat mainan pertama. Ada sebuah mobil super truk. Widih. Widih, ini mobil truk pengangkut batu bara. Lanjut lagi ke mainan berikutnya. Ada sebuah mobil shovel truk atau mobil beko teman-teman. Simpan. Di sini juga terdapat tangki oil atau tanker BBM teman-teman ya. Bakar. Yang ini ada mobil tank baja. Wih. Ini keren. Kita simpan. Lanjut lagi. Kakak juga dapat sebuah kereta api, kereta Thomas. Wih. Lihat tuh, besar banget si lokomotif kereta Thomas. Ada mobil Brio teman-teman. Mantul. Lanjut lagi, kita dapat juga mobil truk tronton. Keren. Oke, kita lihat di sini ada mainan mobil balap berwarna merah. Sebuah kereta klasik uap teman-teman. Kontainer truk pengangkut sampah atau si truk urban. Mantul. Mobil polisi. Ada truk derek, truk rescue. Kita lanjut ke truk terakhir. Ada motor bapak polisi patroli.
tangki pengangkut air, teman-teman. Tanya ya kan. Kayak biasa. Air. Mobil off-road. Mobil tim SAR. Kereta api, bukan kereta ya, tapi pesawat heli. Kereta api berwarna biru. Motor balap, dan yang terakhir di sini kereta uap klasik. Kita dapat banyak mainan dan sudah semuanya masuk ke dalam truk. Waktunya kita bawa pulang. Jangan lupa like, comment, dan subscribe channel kakak bagi yang belum ya. Sampai jumpa di video berikutnya, teman-teman. Dadah. Halo teman-teman, kembali lagi bersama kakak. Wih, lihat, kita berhasil menemukan banyak mainan. Wow, banyak banget teman-teman. Waktunya kita akan masukkan ke dalam semua truk tronton yang sudah kita bawa ini. Kira-kira kita dapat apa saja ya? Oke, sebelum lanjut jangan lupa like, comment, dan subscribe dulu channel kakak bagi yang belum ya. Wih, kalau sudah ikuti kakak, kita akan isi mainan truk pertama. Oke teman-teman, kita akan ambil mainan pertama. Di sini kakak dapat mainan mobil polisi, teman-teman. Wow, mantul. Lanjut lagi. Kita dapat kereta uap. Widih, kita lihat lagi di sini sebuah eskavator. Mantul. Lanjut lagi teman-teman. Yang berikutnya di sini sebuah mobil bulldozer. Keren banget. Oke, kita lihat lagi. Kita dapat sebuah mobil dump truck. Wih, keren banget. Kita lihat lagi mainan berikutnya. Ada sebuah mainan mobil pemadam kebakaran. Sini juga terdapat ada mobil balap berwarna merah, teman-teman. Kita lihat lagi, di sini kakak dapat juga mainan kontainer box. Widih. Keren banget ya. Oke, kita dapat banyak mainan di truk pertama. Kita lanjut lagi ke truk kedua. Kita lihat mainan pertama. Ada sebuah mobil super truk. Wih. Widih, ini mobil truk pengangkut batu bara. Lanjut lagi ke mainan berikutnya. Ada sebuah mobil shovel truk atau mobil beko, teman-teman. Simpan. Di sini juga terdapat tangki oil atau tanker BBM, teman-teman ya. Bahan